Hop. Iyo dah. Iyo, iyo. Tambah rancak nak. Rancak ni nak, bapulang lah. Iyo nak. Pulang ka rantau. Pulang ka rantau nak, tahu goreng ni kan rancak kan. Iyo, iyo. Ado modal lah. Ado lah. Kalau ndak ti ambiak lah tu. Kaja dah. Kaja lah tu. Iyo, kaja lah. Dia, dia, dia. Dek ma dia? Pulang. Pulang. Oh, pulang dia baru. Bilo dia pulang? Patang. Patang. Ka ma mantau samo kau? Ka Jakarta. Ah, jauah, eh. Jauah. Rancak hari kini mah. Rancak bana. Kau nak beda, kau nak beda matoari samo dia tu apo? Ndak. Samo-samo manyinari hati abang. Ih. Aduh, baa tu agak gali dia urang, eh. Gali baa lah. Ado murah dia? Lah, iyo doh, tapi dia maleh magian terus dah. Baa. Tak, Bang, abang tak. Ado murah dia? Paralu bana. Iyo, untuak Bang Aceh tu, untuak sekedar berteman lah. Oh, di nako WA dia. Bara dia? 0823-8672-9961. Iko Bang Aceh deh. Adi dia pai lu, Di. Adi, adi. Soalnya angek hari di sekolah. Angek nah, hari nak. Iyo. Pai lu, Di, dah. Bang si troka saya, yo. Oh, dapek murah ni dah. Ah, share, share lah, share lah. Share, share, share. Ni, oh, murah. Iyolah. Iyo, iyo, balik-balik mangombalnyo tu. Tu bawa kan kawan, mah. Pagi-pagi. Pagi-pagi. Mungkin surang tu. Murah, tar kau. Lah, Nam, ang lah, Nam. Murah. Ah, jarang kegiatan kini tu. Pulang lah yang mainnya. Pulang. Iyo. Ado mau di bus ko urang pulang, ah, aduh. Itu balik, Dang. Ang Nam. Pulang lah, lai. Pulang lah, lai. Yo. Banyak tugas ang nak. Banyak. Kan tiang beboh jadi tambah tarang ado. Iyo. Yolah, pulang lah, ko. Nah, pulang. Jangan dapek nomor si dia tadi di den. Cak den telepon ya. Den duluan saya langsung sini. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di ma dia? Lagi di rumah, ha. Oh, lah makan? Lah, dia lah makan. Ketemuan yuk. Lah, di ma? Di tampek biaso. Kalau ndak di rumah dia, saya langsung. Oh, ade, ade. See you. See you too. Ah, den lah dapek nomor si Dea ko, den telepon lah dulu nyo. Dilasok jo nelpon jo ko. Ih, sia jo nelpon dek ko. Halo, Dea. Halo, sia ko? Si Anam, nak tahu Dea tu. Ayui. Oh, Anam tambah Anam 12. Ni mau di Pelasarai tu mah, kena tu. Oh, lai, lai, lai. Iyo, nga Dea? Lagi duduak e nyo, ah. Duduak? Ma tu? Di rumah. Rumah. Oh, di rumah. Bisa ketemu anak kini tu? Bisa, ba tu. Nah, iyolah. Di ma tunggu ko? Oh, di rumah. Lua. Nah, iyolah lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi angin malam, oi malam, tolong sampaikan bahwa deneko ku sadang rindu. Wah, takana den. Ado tadi dapek nomor si Dea, eh. Dea, Dea. Telepon urang, lagi mangai ko. Ha, nah, nah. Ndak mungkin lagi tacirik gitu. Telepon urang. Eh, sia nelpon, nomor ndak kenal. Halo, assalamualaikum. Halo, waalaikumsalam. Lagi manga Dea? Ndak ado doh, tagak-tagaknyo. Oh, sibuk Dea ko? Ndak, ndak ado Dea sibuk doh, palingan beko Dea nyapunyo. Oh, ndak doh. Ndak, beko bang ka rumah ko, pa, anu ko. Ka rumah lah ko, pa, anu ko. Bisa ko kan? Bisa, bisa ko kan? Ah, deh, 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 deh. Beko bang ka rumah ntar lai ko, deh. Ado yang ka bang kecen lah, surprise deh. Oke? Oke. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Untuang amuah si Dea jadi cewek den. Di bungo ko lah. Amuah lah. Untuang den amuah si Dea ko nak. Den makan lugu-lugu tambah cinta ka den. Bol. Ah, kama bang ko? Kama? Dulu tangkai ang ko, anak modal ang ko. Indak, bukan itu, pi makan jo kawan, wak. Oh, pi makan. Iyo, makan dulu, ah. Oh, rancak lah, Bang. Iyo. Bang, kama ko bungo ko? Aduh lah, Dang. Kenapa tahu nang? Ah, lagi tahu ke sini, Bang? Kama? Beko, tahu tanang lah, lah. Iyo. Nah. Bang, kama ko awak situ, situ. Iyo, adun ke situ, ah. Ah, awak situ lah. Ah, ko den rumah si Dea je lo. Den antam bungo ko je lo. Ko. Di mana dia? Ah, boleh bang duduk? Lah lamo pulang? Lah, lah lamo, lah 2 hari. Iyo. Tambah rami nah dia kini mah. Eh, baa lai kan, pulang-pulang dari rantau mah. Tu pulang dari rantau tambah rami. Iyolah, inyo no, mungkin tambah buruak dah. Oh. Au. Jangan, cak itu. Wah, Wan. Jak bilo tu ko? Sabanta baru. Dah tadi dah. Sabanta baru. Tahu. Dia? Manga dia samo dia? Nah, dia manga ado je duduak tadi batamu situ. Eh, awak nan dah katemu si Dea, baa. Kito urang lah pulang. Hah, manga abang siko lah tu? Bakumpua ya. Ado jadi lah janjian samo Dea siko. Ah, Bang Iwan? Ado lah janjian lah samo si Dea dah. Tu ayo lo ko mah. Mode ko Dea, kami batigo sabananyo dari partamo mintak samo Dea tu, kami nyo, kalau kami sabananyo suko samo Dea. Eh, malu Dea lai. Bungo dia tadi, bungo Bang Iwan samo banyak. Tu gulo-gulo Rehan dia ambiak. Tapi Dea nyo pacaran doh, awak sakampuang. Soalnyo awak samo-samo bada kakak, samo-samo dunsanak, ndak buliah bacewek doh. Jadi, maaf di sakali lai. Bilo Dea kalau kayak gitu, iyolah. Awak pulang selalu. Ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku. Kau duakan cinta ini, kau pergi bersamanya. Baa kok nak dari partamo kalian ngecek kalau kalian disuko samo si Dea? Awak dek pulang dari rantau tu tamancak, Bang. Dia ndak tahu lo ang ka manembak inyo. Iyo, antah. Mungkin kok tahu ang nembak nam. Kok tahu lo dia nang nembak wan, mungkin den gila si Dea. Dia ambil, dia lah untuang aja lah gitu. Aden tu baitu pulo dia. Nah, mungkin den makan kawan tu kan. Iyolah. Namo dia kawan ah. Kawan ah. Kumbang tu ndak saikua doh, kawan. Bungo tu ndak satangkai doh, kawan. Kayak bunyi lagu tu lah, lirik lagu. Iyo. Ah, kumbang indak saikua. Bungo indak satangkai. Usah dikana-kana juo. Oke, guys. Terima kasih. Jangan lupa like, comment, dan subscribe Rapas Official. Dan jangan lupa bagikan kepada media sosial kalian semuanya agar kami bisa berkembang dan terus berkarya agar menghibur kalian semuanya. Karena subscribe itu gratis, guys. Oke, terima kasih semuanya. Rapas Official. Rancak, rancak, rancak. Oke.